50 euro ne kadar yapıyor kız? Ben ne bileyim şu anda. Küçük 50 falan desem olur. Ben bilmiyorum. Yaklaşık öyle bir şey. Şunlar da yiyiliyor mu? Ne oluyor abla bunlar? Bunlar çay. Hepsi. İçiliyor. Hepsi. Ya Put biraz. geliyorum. Senin görünecek mi ya? Buongiorno, signorina. Bana bulamur kundudu arkadaş. Ulan ne sabun mu lan? Kadim sabun mu? Ha. Model kadimdir de ne? Yo modelde tabii savunma. Şu yapışıklardan uçalıyor. Koşuncu. Ha. Yani t'dekiler yanında değil. Ha, o WhatsApp bunu hesaplasan 1000 rupiye var o. Tatlılar. Kanca kuru var bunlar. O WhatsApp yollayacak mı? Avantan yollarda arkadaşlara gönderer. Görsünler ey. Bilmem işliyorsun yerlemeden görsünler ha. Bire kalayın mı? Alacağım bak. Biri var. Teşekkür ederim. Sağ ol. Şuraya gelin.